wel, mae eisiau darllen ôl i darlledu yn does, dyna di'r pwynt, a mae eisiau gymryd cyfrifoldeb dros y beth yma. Dyna'r holl pwynt, gymryd cyfrifoldeb dros y beth yma, darllen ôl i darlledu. Mae pob peth a ddewis i yn cael ei weithredu. Dyna di'r pwynt, darllen ôl i darlledu yn cael ei weithredu. Dyna'r holl pwynt, gymryd cyfrifoldeb dros y beth yma. Fyddyle unrhyw lywodraeth gwerthu halen fod yn dweud darlledu, dowch â fe fan hyn, dan ni eisiau darlledwr cenedlaethol i ni.